A kú dédé ìwòyí ẹ̀yin èèyàn mi. Mo kí wa nínú ilé pé ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́. Fún àǹfààní ẹ̀yin tí ẹ̀ ń wò mí ní ìgbà àkọ́kọ́, ojú tẹ́ fi ń wò mí ojú náà ò ní fọ́, etí tẹ́ fi ń gbọ́ mi náà etí náà ò ní di. Orúkọ mi ni Dr. Hafiz Abolade. Nǹkan tí mo mú wá fún wa lénìí, òun náà ni àgbo alẹ́. Àgbo alẹ́ fún àwa ọkùnrin tí ara wa ò kí ń le, tó jẹ́ pé nídìí kan sí kejì látàrí nǹkan ìjẹkújẹ tí à ń jẹ. Ẹ dẹ̀ mọ̀ tí ara ọkùnrin ò bá le torí kíní kan wà, iṣan, nínú iṣan yẹn tí ọ̀rá bá ti dì mọ́ iṣan yẹn, kò ní jẹ́ kí iṣan yẹn kó ní agbára mọ́. Kí là wá fi dènà nǹkan tí à ń sọ yìí? Òun náà ni kí a lo àgbo alẹ́. Àgbo alẹ́ náà, ẹ jẹ́ ká lọ wá egbò àmúrẹjú. Egbò àmúrẹjú, ẹ jẹ́ ká wá, ká fọ̀ nù kó mọ́ dáadáa, ká wá kó sínú odó, ká kan rọra fi odó yẹn pá pẹ́pẹ́pẹ́pẹ́. A dẹ̀ lè fi ọlọ náà ká fi pá, ká gé egbò yẹn kéékèèké ká wá fi ọlọ pá. Ká wá kì í sínú ike 2.5 litre or 5 litres. Òun ni kí a ki àgbo náà sí, ká fi ẹ̀pà kún sí i pẹ̀lú ẹ̀pà kún díẹ̀. Ẹ jẹ́ ká fi ẹ̀pà kún díẹ̀ sí i. Ó ti yé yín. Tí a bá ti wá ṣe báyẹn tán, ẹ jẹ́ ká da Shinap Original ká dà á sí i. Kò bá jẹ́ ẹyọ kan, bá bá ṣe fẹ́ kí àgbo yẹn kó pọ̀ sí, òun náà ni omi tí a dà sí yẹn, ọtí Shinap tí a dà sí. Tí a bá ti wá ṣe báyẹn tán, tó bá ti pé ọjọ́ kẹta, ẹni tí ó fẹ́ máa lo iṣẹ́ yìí, kó tó jẹun ní àárọ̀ kùtùkùtù, kó lo ṣọ́ọ̀tì kan. Kọ́ọ̀pù tó máa ń wà lórí Shinap yẹn, kó lo ẹyọ kan. Tó bá di alẹ́ náà, after tí ó bá jẹun tán, kí irú ẹni bẹ́ẹ̀ kó máa lò ó. Ṣó ti yé yín báyẹn? Àgbo alẹ́ ni, fún ọmọkùnrin tí nǹkan rẹ̀ ò bá kí ń le. Ó dára gan o, ó dájú. Fún àǹfààní àwa tí a bá mọ ohun tí wọ́n ń pè ní ẹ̀gún àmúrẹjú, màá fi ewé yẹn hàn yín sìn. Ewé ẹ̀gún yẹn nìyí. Ẹ ti rí báyìí, ẹ̀gún ni. Òun ní. Ẹ̀gún ni. Tí a bá ń kọjá lọ lẹ́gbẹ̀ẹ́, ẹ̀gún yẹn máa ń fàyàn, tó máa kó èèyàn ní ara. Ewé tí wọ́n ń pè ní ewé àmúrẹjú ni. Egbò rẹ̀, òun ni a máa wá o. Egbò àmúrẹjú àti ẹ̀pà kún. Tí a bá dọ́dọ̀ àwọn eléwé ọmọ, ẹni ẹ sọ pé ẹ fẹ́ ra ẹ̀pà kún, egbò àmúrẹjú, ẹ̀pà kún, kò ju báyẹn náà lọ. Alẹ́ ni, ó dájú gan. Ó dájú fún àwa ọkùnrin tí nǹkan ọmọkùnrin wa, ọ̀rá tó dì mọ́, tọ́rá yẹn ò fi kúrò ní ibẹ̀. Kò ju báyẹn náà lọ. Ẹ jẹ́ ká gbìyànjú ẹ̀ wò. Ẹ jẹ́ ká gbìyànjú ẹ̀ wò. Ọlọ́run á jẹ́ kí ó bá wa ní ara mu. Orúkọ mi ni Dr. Hafiz Abolade. Ire o.